Ya teman-teman yang mau ke Pemalang, ini terjadi bencana dari semua tiang listrik roboh ke jalan semuanya. Kita bisa melewati jalur tikus di sana ya, roboh tertimpa angin besar luar biasa. Hati-hati lewatnya ke sana Pak, lewatnya ya. Terobosan banget, terobos lewat alas ya, luar biasa. Hati-hati, pelan-pelan, awas jangan nyenggol. Iya, ku itu alas ya, puntung alas ini, puntung alas ini, Pak. Tapi alon-alon.